Be aha ni mu runtuzi ya mu rugomero, umugezi wo mu rugomero uri hariya hirya. Ubona abantu bavuye kuvoma ngaha. Ukaca uza ngaha hari ama lac de Rotini, ama lac y'amafi nako ari lac nini ziri nako impera baterayo ibigazi, ibikaju. Kaca uraba ni inzuzi zibiri, tuvuga ko ari inzuzi ziri ama lac mbe ari artificiel. Ukabona n'urundi ruzi nubwo umuntu atarabona neza, urundi ruzi rurimwo amafi. Rero aha habageraho igihe baziroba bakaroba amafi menshi. Aha ni aho bita mu rugomero, umugezi bita mu rugomero uri ku mutumba wa aho aha hakurya ari muri Kabugo. Aha muri Kabugo hano haruguru uduga, hanyuma hariya naho mu buseruko akaba ari muri Rukungeri. Rero murumva yuko ari ibintu vyiza cane, ari projet abantu baba baragize, ishirahamwe kaja hamwe kugira ngo bashobore kugira uruzi canke nako ikiyaga gikozwe n'abantu, lac artificiel zo gushiramwo amafi. Yego, hariya uciye hejuru yako kazu wagira hariya hari ibitoki, impera ubona ibintu vy'ibiti umengo ni ibitobutobu, hakaba ariho hari umugezi witwa Rugomero. Hakaba hari hasanzwe hari amafuru canke ahantu baturirira amatafari n'ibindi bijana navyo biva mw'ibumba, tuvuge amategura. Gusa sinzi ko baba bakiyakora, nubwo mbona hariho inzu ishobora kuba ishakajwe nayo, ngira ngo nuko bayikorera. Narya umugambi ubu leta iba ifise ariyo kubakisha ibintu biramba, amabati.